Дун эхетун вуго хабал рагӀалда, дир гӀумруялъ гӀурдалъ лъуравщинав чи. Дие хинлъи кьолел хириял цӀарал, цӀорорал ганчӀазда цӀалула гьанже. Дун эхетун вуго хабал рагӀалда, хутӀарав щив вугев гьудулзабазул. Гьелги ракьалде ун, ракьалда тарал, рокьукъав нугӀ гӀадин гӀунун вуго дун. Дида цебе чӀола чӀегӀераб лахӀду, чӀалгӀун дир лугбазухъ балагьун чӀараб. Бищун чара хведал, чорхол гьан квине хӀадурун батила чанги хӀапаро. Хьибилалда къадал, къаданиб гӀерекъ, къанил юргъан бараб ургъалил бусен. Рогьел баккулареб регьел гурони, жаниб канлъи гьечӀеб бецӀлъи гурони. Дун эхетун вуго хабал рагӀалда, дир хьулазул къокълъи, къасдазул дагьлъи, къаллъилалде унеб дуниялалъул къо, къваридаб хӀакъикъат нилъер гӀумрудул.